El Santuario de la Virgen de la Natividad se encuentra en el distrito de Tabalozos, en la provincia de Lamas, región de San Martín, Perú. La festividad en honor a esta advocación de la Virgen María se celebra también el 8 de septiembre, día que coincide con la celebración del nacimiento de la Virgen en la tradición católica. Durante esta fiesta, los habitantes y visitantes de Tabalozos realizan actividades religiosas como misas y procesiones, así como eventos festivos, que incluyen danzas, música y ferias. La devoción hacia la Virgen de la Natividad de Tabalozos es una de las más importantes en la región y atrae a numerosos fieles cada año.